This is the time I return from office. I'm going back to my room. I work at night, as I said. This is the red light. I have to stop now. 81 seconds. Can you see this? 81 seconds I have to stop. Because my mobile is not that good. I cannot. This is the red light. I have to wait, and I don't know, the other cars, they are just going like this. Why they don't follow the traffic rules? Najane etu khan. Seriously, etu khan ase trouble create kura tu. For few seconds, few minutes wait kurile ki jai? Takhan nije bi trouble te hobo, manu ke bi trouble te kurabo. Etu ase. Chalo, moi bi ja ase. Red light khuli dise, green light na. Etu night, rati la rasta ase, night drive ase. Drive nahoi, office pra ghor te ahi ase moi rati na. Din te tu etia pura bhir thake, rati tu, sorry. Rati nohoi, etia morning hoise, 4:10, 4:20 iman hoise. Aram pra ja ase, moi din te tu enia camera kuribo naparibo, because na traffic ase aru gari cholai nai tu moi enika ketia bi kuribo nakuribo. Etia rati howa pra na. Sorry.